الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله وصدق رسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. Hadirin sidang jemaah Jumat Allah Subhanahu wa Taala. Marilah semulia-mulia kata ialah mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana nibak uroe nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan udeb keupada geutanyoe. Demikian meliputi kepada kesehatan, juga kesempatan. Nyang atra nyoe hana mandum ureuëng mendapatkan kesempatan dan kesehatan. Alhamdulillah, mudah-mudahan geutanyoe-geutanyoe nyang berhadir bak uroe nyoe menjadilah tamunya Allah Subhanahu wa Taala. Salam dan salam geutanyoe haturkan dalam leumo Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Mulia Abu Imum Syik Masjid, selaku Raja Imum dalam kemasjidan geutanyoe, panitia pengatur khatib, panitia pembangunan masjid, ban bandum gurée-gurée geutanyoe nyang geutanyoe muliakan. Demikian dalam doa geutanyoe senantiasa dimuliakan mereka oleh Allah Subhanahu wa Taala dan selalu diberikan perlindungan oleh Allah. Mulia seluruh hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik lôn, tanpa terasa geutanyoe kembali menghadapi buleuen Zulhijjah. Ialah buleuen di mana ureuëng-ureuëng yang berkesempatan mendapatkan panggilan Allah Subhanahu wa Taala menunaikan ibadah haji u tanoh suci Makkah. Geutanyoe-geutanyoe nyang gohlom na panggilan, senantiasa terus mensyukuri apa yang diberikan Allah. Dang-dang trok keudeh u tanoh suci. Alhamdulillah, umu mantong na, kesehatan juga didukung, demikian kesempatan, maka raihlah rumoh Allah nyang na lam gampông geutanyoe, itulah masjid. Hana meusti geutanyoe mandum beumeusigoe trok panggilan, mandum tabeurangkat u tanoh suci. Itu semua neukalon dengan tiliknya rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimana cara geutanyoe memakmurkan rumoh Allah lam gampông droe? Apabila senantiasa geutanyoe selalu tajak leubeh awai, taniet iktikaf masjid, senantiasalah harapan geutanyoe untuk mendapati panggilan Allah untuk menuju ke tanoh suci, itu peluangnya semakin besar, insya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, takalon uroe raya nyoe di Aceh na nyang baroe ka uroe raya. Geutanyoe uroe nyoe na nyang singoh. Nyang namun ureuëng syiek lôn saling menghargai perbedaan pendapat. Bék na lé terjadi perpecahan cuman gara-gara beda pandangan, beda kajian. Nyan harapan geutanyoe. Na cit nyang peugah uroe nyoe haji akbar. Sebagaimana nyang na tuléh lam kitab, geukheun haji Arafah. Maknanya, kon baroe uroe Arafah. Uroe nyoe Arafah, singoh uroe raya, nyan geupeunan haji akbar. Kon uroe nyoe uroe raya, uroe Jumat, nyoe haji akbar, kon meunan. Ha, kadang na pendapat-pendapat nyang laén pih teuk, bék dawa. Ha, bék ka lheueh tadeungoe peugah lé gurée, nyang geukheun haji akbar ialah uroe raya, uroe Sabtu, uroe Arafah, uroe Jumat. Nyan barô haji akbar. Namun demikian, ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, masalah menyangkut dengan hewan kurban adalah sebagian orang berpendapat bahwa ya kurban syariat Nabi Allah Ibrahim. Hana tapeunafi tanyoe kurban syariat Nabi Allah Ibrahim. Tapi bék cit tapeunafi bahwa kurban asai muasai jih bak Nabi Allah Adam alaihissalam. Oleh nyan, dilestarikan kembali lewat perintah Allah kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, kepada anaknya, yaitu Nabi Allah Ismail alaihissalam. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Apakah oleh Nabi geutanyoe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak punya syariat kurban, sehingga asai ka trok bak uroe raya kurban, nyoe syariat Nabi Ibrahim? Ureuëng syiek lôn, sebagaimana takalon dalam riwayat, bahwa keluarga Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga terjadi kurban. Terjadi cit. Cuman karena watée yang begitu singkat, tacukeh mantong. Sabab meunyoe tapeugah habéh han trép watée. Dari pertama perintah Allah kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam untuk berangkat menduduki nyang uroe nyoe geupeunan deungon Makkah. Gohlom na Makkah watée nyan, Ka'bah kon gohlom na, Teungku. Barang ka na jitakat lé ié raya. Reuloh, jab, hana sapeue na lé, nang kosong. Padang pasir nyang tandus. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam untuk membawa istri dan anaknya menujulah kepada lembah tersebut. Lembah. Hana bangunan sapeue. Gunong, itu pun gunong yang penuh dengan pasir. Duek di inan Siti Hajar bersama anaknya. Tapi hana protes. Hana buat apa pun. Beliau menerima perintah, cok peurumoh ngon aneuk ba keunan. Ôt nan perintah. Neucok lé Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, neuba keunan bak teumpat nyan, neupeuduek inan, neubeurangkat. Ya pastilah, namanya ureueng inong. Ureueng inong tajam that jalan pikiran. Geutanyong lé peurumoh nyan atau Siti Hajar, "Wahai suami lôn, wahai Nabi Allah Ibrahim, pakon tapeuduek kamoe sinoe?" Hana neujaweueb sapeue. Nabi Allah Ibrahim terus berangkat dan hana neupalingkan wajah. Nyang meunan dalam riwayat. Neutanyong keudua kali, "Wahai suami lôn, pakon neupeuduek kamoe sinoe?" Kon ka neuteupeue inoe hana makanan, hana minuman, di mana hana bak kayée untuk berlindung. Pakon inoe neupeuduek kamoe?" Juga Nabi Allah Ibrahim tidak menghiraukan, Bu, berangkat. Neutanyong kali nyang ketiga, "Wahai suami lôn, pakon neupeuduek kamoe sinoe? Peu kheueh nyoe adalah salah saboh peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala?" Barô teudong gaki Nabi Allah Ibrahim, neukalon u likot, Teungku, neuanggôk nyoe. Ôt nan jawaban berangkat. Maka Siti Hajar pun ikhlas karena semua adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ini yang dijadikan pelajaran bagi geutanyoe ureuëng syiek lôn. Bagaimana ketabahan, sabarnya Nabi Allah Ibrahim, demikian istri dan anak-anaknya. Maka tantangan demi tantangan, Bu, gét-gét geutanyoe nyoe meuah. Geutanyoe jeuet tapeugah ét droe teuh sagai. Ban ka talibatkan ureuëng inong, laju meutheun, Bu. Brat. Hai na cit ureuëng nyang ék meuteue awai ka tawiet ureuëng inong, tawiet, tawiet. Meunyoe gét-gét geutanyoe, Teungku, teulat, haleue nyoe. Cit haleue. Maka neukalon bagaimana keteguhan Siti Hajar. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Singkat kisah, di sinan karena hana makanan, termasuk dalam rukun haji, Bu, lari-lari kecil Safa dan Marwah. Jiteubiet ié Zam-Zam bak gaki Nabi Allah Ismail. Nyan sejarah. Óh lheueh nyan, Teungku, ié nyan jipancang, Teungku, teugleng ié meunan, jibapo ié. Lewat saboh keulompok dari nanggroe Yaman, yaitu dari kabilah suku Jurhum. Ya, paih geulewat teuntang nyan, Teungku. Geukalon teuk, ié cukup manyang jibapo. Óh lheueh nyan na ureuëng inong, na aneuk miet. Maka geupiôh lah ureuëng suku Jurhum bunoe. Geubri saleuem. Geupeugah lé keutua rombongan suku Jurhum, "Ibu, jeureunéh that ié nyoe. Neubi kamoe jieb meusaboh teugok." "Jeuet, deungon izin Allah neujieb." Óh watée geuci jieb, meurasa teunang jiwa, meurasa gadôh grah, meurasa gadôh deuk. Geukheun bak ngon geuh, "Laén rasa ié nyoe, taci jieb keuh." Óh ban geujieb lé ngon sama. Maka meukesimpulanlah rombongan tersebut daripada kabilah suku Jurhum, tacok aneuk peurumoh taduek inoe. Nyan asai. Asai Ka'bah. Ka'bah hana meurili. Maka seiring berjalannya waktu, peugét kemah-kemah, kana penduduk, beranak pinak, sehingga kana penduduk inan, Allah perintahkan kembali kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam untuk membangun kembali Ka'batullah. Ya, meunan ureuëng dibantu oleh Nabi Allah Ismail, peugét lom Ka'bah nyan bangun kembali. Maka sinan pertama di mana keturunan Rasulullah daripada Nabi Allah Ismail hinan asai mat kunci Ka'bah, itulah keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka rayeuk, ka dewasa, Nabi Allah Ismail pun dinikahkan dengan salah seorang gadis dari suku Jurhum tersebut. Yang pada ketika itu hana gét akhlak, sehingga neuyue cre lé Nabi Allah Ibrahim, óh lheueh nyan neupeunikah kedua kali ureuëng syiek lôn. Terus, nyan hana lé tapeugah masalah peurintah geuyue sie kurban. Nyan hana lé tapeugah teuntang nyan. Karena nyang keuneuk peugah uroe nyoe, na ureuëng nyang peugah bahwa sie kurban syariat Nabi Allah Ibrahim. Na meukait ngon syariat Nabi geutanyoe, yaitu ketika pada masa nyan Teungku Abdul Muttalib baru-baru menikah, dianugerahi seorang anak oleh Allah Subhanahu wa Taala, anaknya bernama Al-Haris, yang nantinya mempunyai seorang cucu dari Haris, itu yang bernama Abu Sufyan. Aneuk miet barô saboh. Trok peurintah nyan. Lumpo meunyoe keuneuk. Karena kesulitan mata air, dawa Teungku, suku Jurhum bunoe, suku Jurhum bunoe, dawa. Karena apabila ka berkembang, Ka'bah ka idong, itamong suku saboh teuk, bèk salah lôn Khuza'ah. Jadi, watèe tamong keunan saling meurupah kekuasaan. Maka jih jinoe watèe neukalon meurupah-meurupah kekuasaan nyan cit jameun kon keunan. Atra nyan cit hana peue mumang dilèe. Jinoe kon lé meukekuasaan Teungku ireupah. Pulo-pulo tanyoe rot na meuhon. Jadi, ugai lôn bèk teungeut, tapi kupeugah. Tapi itu bukan barang baru, Teungku. Nyang neueu meunyoe beuôk silap tanyoe, pulo ka gadôh, ka beurangkat lom keudeh. Dari jameun ka, 2016 ka kasus nyan. Tapi bèk lé tabahas inoe. Takot ilham brôk tapeugah bab nyan, tapeugah bab laén. Aléh pakon roh muwit roh. Haba ija tu. Pulo icok. Teujalok si ureueng-ureueng geutanyoe, takon lé ureueng geutanyoe. Sang, teujalok lôn sang meunan. Untuk taneuk ci tes sigoe Teungku, tapeugah tanggai-tanggai, tayue kumpul keudeh u Masjid Raya mandum, tamè spanduk referendum, tacok pulang yue keudeh Aceh. Hai lé tateumiké ngon-ngon, sakét ulèe-ulèe tu. Nyang keu taeu soe-soe na jak. Ilôn teujalok meunyoe na ureueng 100% di Aceh bangsa mulia, meunyoe na jak keu 30%, 70 tika blah deh. Aku doa ilôn. Ulôn nyang peureté-peureté kali keunong péng bantuan nyan hai jak lé tu. Untuk tapeugah nyan lom, tadi tapeugah nyan. Bubu kayém ngon keunan. Ureueng syik nyang tuha, ayah yang berbahagia. Maka jimeurupahlah kekuasaan suku Khuza'ah dengan, yaitu suku peue keumono, Jurhum, meurupah mat kekuasaan. Ketika menang daripada suku Khuza'ah, ikheun lé awak suku Jurhum, "Nyoe Ka'bah nyoe ata tanyoe." Nyan neueu tu. Padahai ngon awak nyan pih awak troh dudoe. Padahai nyan ata keturunan Nabi Muhammad, karena diperintahkan Allah untuk menduduki lembah tersebut. Itu dasar. Tapi ketika trok ureueng dudoe ka atra jih. Nyoe hana meuhan jih, neueu han peudeh balon. Ipatok ju tanoh nyoe kayue keu neugara. Nyoe kayue keu neugara. Kakoh mandum nyoe kacok awak kah nyang meunan dikheun meurupah. Sabab iteupeue tanyoe hana lé, tapi teukoh. Nyan ka meuceukat lom keunan. Ureueng syik nyang tuha, ayah yang berbahagia. Watèe jimeurupah kekuasaan, rhot bak jaroe suku Khuza'ah, sehingga oleh suku Jurhum jikhianat. Peue khianat? Tatôb keudeh imon Zamzam nyoe. Pak ini cok ié awak nyoe. Maka itôb lah inan masa itôb dulu. Sehingga watèe masa Abdul Muttalib, na aneuk miet nyang saboh. Nyan hana lé imon Zamzam, ka ditôb lom, ka idong. Troh peurintah teungoh malam. Geuyue kueh di antara dua boh patong. Ya. Nyoe ingat. Neuyue kueh peurintah di antara dua boh patong yang berada di sisi Ka'bah, di luwa. Di binéh Ka'bah na dua boh patong teudong. Nyang kai seumah-seumah awak nyan tu, kai maksiet, kai mabök-mabök nyan dari keturunan daripada suku bunoe. Ha? Terus bung keturunan awak nyan, ipeugah teuh kerusakan. Bahkan di antara dua patong Isaf dan Nailah. Nyoe neusimak teuta deungon dua. Nama patong Isaf dan Nailah. Maka jih mengerti sejarah, uroe nyoe trok bak nan patong ibu na aneuk. Nan aneuk na Isaf dan Nailah. Nyan nan patong. Jadi kadang-kadang roh taboh nan aneuk tu ya. Bukan kau tamiyue, tayue jak keunoe idong, roh kita tahu. Nyan nan patong roh taboh. Kan ada tahu tayue kan? Nyan kan kantô, meunyoe roh taboh nyan kantô. Maka beudôh tu Abdul Muttalib, dia periksa tentang toh. Di antara dua boh patong, ikeue teungku na lagèe mon. Lagèe tanyoe tatu'oh, meuseu na mon, mon nyan tatôb mon nyan, tadoe. Jadi treb keu treb teuntang mon nyan ka itreun tanoh bacut, agak lhok bacut, nyang meunan. Hinan dijadikan oleh kafé Quraisy bak watèe nyan teungku, untuk disielah kibas atau unta mereka persembahkan kepada patung Isaf dan patung Nailah. Nyan tan nyan iti. Nyan bak ulèe mon Zamzam tuah. Trok peurintah Allah nyan tan nyang geuyue kueh. Neukueh lé Abdul Muttalib, maka beungèhlah kafé Quraisy bak watèe nyan, manusia nyang tuah, ayah yang berbahagia. Hai Syaiban ya, nama Abdul Muttalib itu nama asli beliau Syaiban. Wahai Syaiban, apa yang engkau lakukan? Bukan hinan kafir. Inan adalah tempat persembahan kita kepada tuhan-tuhan kita. Hana neuopen Abdul Muttalib karena beliau kan punya power kan, neukueh ju. Kira-kira ka kedalaman itu mencapai saboh tu'ôt teungku? Dua ngon Haris, dua ngon Haris. Haris watèe nyan barô keuneuk rayeuk. Maka neubantu teuk meurumpok ngon kareueng. Maka sempat terhambat kueh-kueh nyan. Meurumpoklah patong méuh, patong guda, tapi méuh. Karena han ék lé neukueh, neukheun lé Abdul Muthalib, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk agam beuramé, ya Allah. Uroe malam, uroe malam, sabe-sabe lam doa thot. Ya Allah, neubi keu lôn aneuk agam beuramé. Ya Allah, neubi keu lôn aneuk agam beutrok meusiplôh droe, ya Allah, untuk jeuet jibantu lôn, untuk kami himpun keukuatan, untuk jeuet takueh keumbali imon Zamzam nyoe. Neubi, ya Allah, 10 droe aneuk agam keu lôn. Meunyoe teukeudi neubi salah sidroe di antara 10, wajéb lôn korbankan." Nyan bahasa Abdul Muthalib. Seiring berjalannya waktu, terus beliau dikaruniai anak oleh Allah, paih 10. Paih 10. Nyoe hinoe geutunggée nyoe. Maka jih meunyoe na tamarit-marit kan, masalah kurban, teutap geutunggée lé Allah. Dan pike hana soe teupeue, peue man daleh teuma meusidroe watée kumeukaôi. Allah geuteupeue nyan. Geutunggée. Watée geutunggée lé Allah. Jadi kan singkat kisah ya, 10 droe bunoe berhasil geubantu Abdul Muthalib dan berhasil menemukan kembali letak dan posisi imon Zamzam. Maka imon Zamzam kembali mengeluarkan air, ureuëng ka geupergunakan. Malam, mulailah Allah menagih janji daripada Abdul Muthalib. Geutagih nyoe. Susah lé Abdul Muthalib. Hana geuteubiet-teubiet nyoe. Hana geujak-jak u Makkah. Meupikiran nyan. Takureubeuen aneuk. Maka diam-diam di rumoh. Di rumoh geupeugah grok-grok keudroe. Geutuléh nan aneuk ban 10. Grok-grok keudroe lé Abdul Muthalib. Rhot nama Abdullah di bini. Abdul Muthalib cukup sayang keu Abdullah. Hana tateupeue cikal bakal ini nantinya menjadi ayah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana tateupeue. Tetapi dari gerak-gerik, perawakan, akhlak beliau, cahaya pada wajah beliau itu sudah nampak bahwa pada tubuh Abdullah itu terdapat nur daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka seiring berjalannya waktu, malam geugrok-grok sabe lé Abdul Muthalib. Rhot lom, Abdullah lé teubiet. Ya Allah, meuseubek Abdullah hanjeuet, ya Allah, grok-grok lom. Abdullah lom teubiet. Sehingga karena Abdul Muthalib hana lé geuteubiet keudeh u Makkah, u Ka'bah, oleh peutokoh-peutokoh Makkah geue u rumoh, oh, sakét Abdul Muthalib. Pakon Syaiban hana lé talangkah, oh, sakét teuh. Kon. Lôn na janji ngon Allah. Janji nyan ka geutunggée lé Allah. Peue janji? Geuceurita lé Abdul Muthalib. Geukheun lé peutokoh. Geukheun droeneuh hana peue-peue ka, oh. Peue ureuëng neujak kureubeuen. Adak meugob teuh hom ti nyoe aneuk droe teuh. Lheueh tapeugah ka jeuet sie. Kon nyang susah lôn ka. Abdullah ru. Geukheun lé tokoh, "Hanjeuet! Meunyoe Abdullah, hanjeuet!" Pakon geugot that ka. Nyan kan meunyoe lam gang-gang, lam gurông-gurông nyan, meunyoe teungoh malam neuteubiet Abdullah teungku peungeuh. Nyan dalam riwayat pernah diceritakan karena ada cahaya Nur Muhammad dalam tubuh beliau yang memancar lewat wajah. Tari, tari dak jih Abdullah, ramé ureuëng galak. Syiek meunan geutanyoe meunyoe akai teugot, ramé ureuëng galak. Doa sabe-sabe keu geutanyoe, payau, payau. Mang, hai meunyoe akai saboh macam. Nyan hana payah neupreh sakét. Sehat kayém doa lé gob. Ha meuninggai-meuninggai ya pai. Memang meunan. Maka jih akai beugöt, akai. Keu ureuëng syik nyang tuha ayah yang berbahagia. Geukheun lé tokoh nyan, ideh tapeugöt undian di hadapan Ka'bah. Ideh tapeugöt undian. Ka ureuëng syik lom. Geupeugah lé Abdul Muthalib, "Bék lé kapeugöt, bék lé kapeugöt, bék lé. Lhée goe kupeugöt ilôn i rumoh, Abdullah iteubiet." "Teunang, teunang Abdul Muthalib, teunang. Nyoe lôn peugöt." Meuci tu, geupeugöt lé ureuëng nyoe, itonton ureuëng kok ramé. Grok-grok tu. Bam, iteubiet ineuk. Ci buka. Abdul Muthalib ka yakin, Abdul Muthalib ka yakin. Hai aneuk, kibang geutanyoe. Ha? Bah ibuka lé tokoh nyan teungku, Abdullah Muthalib. Geukheun lé Abdul Muthalib, ka lheueh kupeugah, na ka deungoe. Kupeugah ka lheueh. Kan caci sigoe teuk. Kan peue sigoe teuk nyang roh nyan kiban? Keu roh nyoe hana sie. Geukheun lé ureuëng, hana, mé hana sie nyan. Mantong sie Abdullah. Roh tokoh sidroe teungku ngon tungkat. Tuha that, tuha that. Geupeugah lé gobnyan, "Wahai Abdul Muttalib, jameun dilée keuturonan gata, syiek-syiek gata jameun, pernah keujadian meunoe." Keutika geupeugah bak malaikat, "Untung saja saya tidak diberikan keturunan. Andai saja lôn neubri aneuëk, aneuëk-aneuëk geupeurintah lé Allah geuyue sie, aneuëk kusie." Rhot keu kaôn. Terakhir, Allah menggantikannya dengan kibas dari dalam syurga tu, geugantoe ngon binatang. Berarti, asai roh nan Abdullah gantoe deungon binatang. Nyang keu lé tokoh inan, ma ék jeuet, jeuet. Sabab Allah jameun geugantoe, yaitu Nabi Allah Ismail ngon kaméng. Ma meunyoe ngon unta padum boh tagantoe? Kali 10 dong. Berarti sigoe roh, 10 boh unta. Sigoe roh, 10 boh unta. Geutanyong lé Abdul Muttalib, "Ma ka jeuet 10 boh unta?" Soe jok? Na keudroe i krok-krok ju. Beutôi ureuëng kaya tu. Ka jeuet bak lôn 10 boh unta. Asalkan Abdullah jangan dikorbankan. Ureuëng geuakai. Ka grok-grok keudua lom. Roh Abdullah lom. Kheun lé ureuëng kaya saboh teuk. Ka jeuet bak lôn 10 boh unta. Nyang keu lhée, Abdullah, kheun ureuëng kaya laén, bak lôn 10 boh unta, sampai 10 goe. 10 goe geugrok-grok ban 10 goe Abdullah. Tapi tabe-tabe na ureuëng kheun, yaitu ureuëng kaya. Inilah teguran kepada pribadi geutanyoe nyang diberi keluasan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na leubeh harta geutanyoe nyang kaya-kaya, marilah berkorban. Sumbanglah untuk tapeukhém até ureuëng gasien, meutuah. Ayah yang berbahagia. Ureuëng syik lôn. 10 goe nan Abdullah, 10 boh unta, kali 10, 100 boh unta. Hinan kheueh asal muasal, apabila tapoh sidroe saboh nyawöng ureuëng beriman, ureuëng Islam, dendanya bayeue 100 boh unta. Nyang hinan asal syariat, meutuah. Ayah yang berbahagia. Maka na syariat bak Nabi geutanyoe cit masalah kurban nyoe, meutuah. Cuman tinggai teuk bak geutanyoe. Geutanyoe nyang na neubri keuluasan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cobalah, bukalah sedikit pintu hati geutanyoe. Geutanyoe asai ka na rezeki bacut, beurangkat u Tanoh Suci. Kon salah, kon salah. Bék salah-salah neuhuköm haba. Sang-sang ka tajak tham han jeuet lé tajak u Tanoh Suci. Bukan. Jak ju teungku, dalek pi uroe nyoe umrah. Ya. Na nyang sidroe ureuëng na nam goe ka geujak umrah. Limong goe. Ulang balek. Nyan teuh deungoe lé gob ikheun meunoe lom. Nyan teungku nyan kareuna hana leupah droe geulom pép-pép. Lôn teungku meuáh lôn peugah bak droeneuh meuáh. Meunyoe teukeudi lôn neuk jak umrah, ka jameun ka leupah lôn, ka jameun ka leupah. Mah na neujak teungku, bukan tajak péng kan? Jujur, jujur nyoe, jujur. Maksud lôn keumeuk peugah teungku, neukalon saboh riwayat. Tanyoe pulang balek tajak u Makkah, pulang balek, ada satu ibadah yang cukup mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Suatu ketika, suatu ketika, saboh rumoh teungku, hana aneuk miet nyan, hana aneuk miet. Kon ureuëng kaya, kon ureuëng kaya, sederhana, geutabong péng teungku, geutabong péng. Geuneuk beurangkat u Tanoh Suci, ureuëng syik lôn. Oh watée geuneuk beurangkat, mumé peurumoh. Nyoe ka kayém neudeungoe kisah nyoe, tapi ini adalah sebagai, apa kheun, inspiratif ataupun sebagai motivasi kepada geutanyoe. Mumé peurumoh. Teungoh malam teungku, ipot bée makanan bak rumoh sampéng rumoh gobnyan. Rumoh gubok, gubok brok. Ipot bée makanan, teungoh geumagun, teungoh geumagun. Icôm lé peurumoh, "Cok bang, mangat that bée makanan nyoe, pat lé bée nyoe. Gak seutôt bak rumoh tetangga geutanyoe, rumoh ureuëng gasien nyan. Cok bang, hawa that lôn, nyak lakée lé dua aneuk, meunyoe han geubi, neubloe. Lôn hawa that nyoe." Neupeugah ju keu ureuëng ija. Lôn hana tu'oh peugah, tajak gata-gata keunoe jak mangat geungieng lé gobnyan, geungieng keudroe geunteuek, teuk harôh geubi. Geujak geubi saleuem teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geukalon teungku sidroe ureuëng inong tuha teungoh geuadok-adok makanan lam beulidi teungku. Weueh, teuka peugah nyoe ayah. Weueh teuh. Lam lumueng gobnyan lhée droe aneuk yatim ayah. Lhée droe aneuk yatim, gobnyan teungoh geumadok. Geutanyong lé umi bunoe mak aneuk yatim nyoe, "Peue na, Kak?" "Lôn com bée masakan mangat that. Neubi lôn biôk, lôn teungoh meungandong." Nyoe han jeuet neupajoh lé droeneuh ka. Pakon? Man droeneuh jeuet kon neupajoh? Nyoe khusus keu kamoe, ureuëng gasien, ureuëng deuk. Na tateupeue lé gata peue atra nyang lôn tagun nyoe? Lôn tagun yaitu bangke keulidée. Gohlom meuteumé jih bangke keulidée lôn cok lôn tagun. Han weueh até ayah. Na di Aceh, na di Aceh, nyoe lôn ulang lom. Meurumpok langsong lom ngon lôn. Ureuëng syiek lôn. Hana soe peuduli, ya. Geupeugah lé umi bunoe, "Ya, nyoe makanan nyoe haleue bagi kamoe, ya, hareuem keu gata aneuk meutuwah." Pakon meunoe sampai neujak pajoh bangke-bangke, hai umi? Aneuk nyoe keupeue neujak bi bangke? Ho ayah? Kak, aneuk nyoe adalah aneuk yatim, Kak. Ayah jih geujak bantu prang bak jalan Allah, syahid bak jalan Allah. Maka nyoe aneuk yatim lhée droe lôn peutimang, ka sigoe minggu hana ipajoh makanan, subhanallah. Sigoe minggu ka hana ipajoh makanan, aneuk yatim. Geubeudôh kak nyoe geupeugah bak suami geuh, "Ayah, batalkan kita untuk berangkat haji. Cok péng geutanyoe bloe breueh kadar 6 buleuen pajoh, jak jok keu kak nyoe. Tanyoe hana berangkat haji, hana peue-peue, karena bukan kemuliaan itu pada pulang balik ke tanah suci, tapi bisa meringankan dan membuat senyuman pada bibir orang yang sedang kelaparan." Nyoe ingat ayah, nyoe teguran kepada geutanyoe bandum. Geucok untuk makanan geujak bloe, geujak jok keu aneuk yatim nyan, Teungku, yang berbahagia. Dalam kisah tersebut diriwayatkan, malaikat meurumpoklah, Teungku, dengan salah sidroe ahli sufi, di mana malaikat mencatat semua jamaah yang berangkat haji. Geutanyong lé ahli sufi bunoe, "Malaikat, ramé nyang berangkat haji kali nyoe, 400 juta droe. Dari seluruh penjuru dunia, 400 juta droe. Adakah yang mabrur haji mereka?" Neupeugah lé malaikat, "Kurang lebih 13 droe." 400 juta droe, 13 droe nyang mabrur. Lumboi sa nan, keupeue nan, Bu? Geupeugah teuh idéh na peunduduk sidroe, geurelakan hana geubeurangkat u Tanoh Suci untuk geujak bantu pasoe makanan lam pruet aneuk yatim. Nyan lumboi sa meuteumé haji nyang mabrur, walau mereka tidak berangkat ke Tanah Suci. Luar biasa. Inilah teguran kepada geutanyoe ayah. Lôn meu'ah lôn peugah, lam Ramadan, lam Ramadan baroesa nyoe, ha? Lôn bloe éh bandum, beukareuna Allah lôn peugah bak droeneuh. Lôn eu ureueng-ureueng putôh lôn jok, meurumpok salah sidroe aneuk yatim, Teungku, jimat bak honda lôn. Ya Allah, beukah até lôn. Imat honda lôn ipeugah, "Teungku, baroe uroe mak meugang hana neujak keunoe?" "Hana, ya." "Pakon, ya?" "Teungku, ilôn baroe lôn pajoh bu ngon ie mata, Teungku." Allah, ya Allah, ya Tuhan. Peue jeuet meunoe bansa geutanyoe ka? Maka jih jameun kon lam ceuramah, lam dakwah kupeugah, atra ureueng gasien bèk tacok. Nyoe teuh lagèe nyoe, Teungku, sat tanda soe pakoe meusidroe. Hana soe peureumeun. Na baroe ban viral video nyan. Ilôn hana maén media, Teungku, tapi ikirém lé gob. Na ureueng gasien, Teungku. Allah, uroe mak meugang baroe, Teungku, ngon rumpun teuruboh, Teungku, ipajoh. Ho tamé até geutanyoe ureueng beriman. Nyoe keuh nyang sabe-sabe kita lantunkan takbiratul ihram, tasebut Allahu Akbar, sementara aneuk yatim mantong deuk. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Nyang ka lheueh lôn hambur nyang masalah jakeuet fitrah. Nyang buet lagèe thot. Lagèe thot hibuet, nyang dub nan ka tapeugah. Mangkeupeue neuceukeut lom inoe ata ka jeuet. Payah tapeugah, Teungku. Karena pancuri bèk merajalela that. Ulôn teuk kana kurban, Teungku. Nyan droeneuh nyang jeuet keu panitia. Droeneuh nyang jeuet-jeuet keu panitia kurban dah. Hai. Joklah keu ureueng laén, bèk keu syara droe teumendong, kan? Tenaga. Bèk keu syara droe teumendong. Bagi beurata. Ma ureueng kaya, sah. Jok ureueng kaya. Bèk tapeureulèe bantuan mupat rumoh ureueng kaya. Teuh na kurban ka tan deuh ureueng kaya. Jeuet jok, jeuet. Jok ureueng kaya. Man, Teungku, leumo, dit that leumo, Teungku. Dek tahitong ngon kaka, Teungku, han sép mandum. Bèk neujok sikilo. Beucarông di panitia, bèk panitia gob, panitia geutanyoe. Bèk tajok sikilo, tasie 8 on. Tasie 7 on, kan jeuet. Mandum sama rata jamé pajoh. Cuma, geutanyoe ureueng kaya, ya, ban. Khusus jih, meunyoe ka meurumpok kurban kali nyoe, thô keu tanyoe lah kurban teuma kan? Haba tanyoe keu bèk tapreh-preh kupon gob malèe teuh. Hai kana awak ti, tamah lom. Buat. Mereka fakir miskin itu tersenyum di hari kebahagiaan. Inilah amalan yang diganjakan pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kon taplueng-plueng keudeh dukung tuah. Tolonglah dimengerti. Le that mantong ureuëng nyang memerlukan uluran tangan daripada geutanyoe nyang na bacut leubeh dukung tuah. Jok dukung tuah. Ék tasi keureubeuen tasi. Maka ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia, bék sampai singoh geutanyoe geutuntut lé Allah ateueh harta yang telah Allah beri keluasan. Kenapa tidak kita manfaatkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala? Dipeugah lé Allah, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kami telah meluaskan akan nikmat dan rezeki kepada kalian. "Fasalli li rabbika wanhar," maka dirikanlah salat dan berkurbanlah, perintah Allah Subhanahu wa Taala. Maka senantiasalah ureuëng syik nyang meutuah, kita jadikan ini sebagai renungan. Oh, geutanyoe ureuëng kaya na meurumpok leubeh, umpamanya ramé ngon tanyoe, le ijok keureubeuen bacut bukan? Hanjeuet peubloe ureuëng kaya, hanjeuet peubloe. Bék nanti droeneuh pih neutamong di rumoh droeneuh, hanjeuet. Oh, nyoe tapeubloe keudeh ladôm, hanjeuet peubloe. Ureuëng gasien, ureuëng gasien jeuet. Ureuëng fakir jeuet peubloe gobnyan, karena gobnyan memerlukan péng umpamanya. Lagée kulét han teuho jok. Taseudeukah aju keupada sidroe ureuëng gasien. Ho nyang geuba, geuba, geupeubloe, geupeubloe jok keudeh ureuëng gasien. Meunyoe ureuëng kaya, hanjeuet peubloe. Paléng-paléng jeuet geuseudeukah keumbali gobnyan. Ataupun ureuëng kaya bunoe leubeh sie geutagun di rumoh, geuundanglah ureuëng-ureuëng nyang layak, fakir miskin dan lain sebagainya untuk jih. Ureuëng syik lôn, nyoe keuh nyoe nyang peureulée geutanyoe terapkan. Karena watée nyang cukup singkat. Mudah-mudahan tausiah, mau'izah singkat nyoe beujeuetlah sedikit menggugah perasaan dan jiwa geutanyoe pendengar, terutama bagi ulôn tuan nyang peugah. Ureuëng syik lôn, beunalah manfaat. Yang terutama manfaat itu beujeuetlah keu saboh pelajaran bagi ulôn tuan dan kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin pendengar yang berbahagia, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر، والله أعلم ما تصنعون. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن